Joo, siis kun mä en saanut live tehdä aikaa mitä kun mulla ei ole se ihan internet, että mä teen YouTube-updatein. Eikö siis mä olen nyt kodinut oma otsaka Kambodžassa. Siellä on kiva ringi. Praegu siis chillin oma kodus siin. Väikse varvaruumul. Ja ma teen oma online tööd siin ja põhimõtteliselt ma hakkasin ühes baaris tööle. Ja eile oli äge siukene kokkusattumus, et paar tüüpi, kes mind laivides on näinud Eestide kolmnurgas ja live chatis ja kuskil siis. Nad tulid Phuketisse alguses ja siis vaatasid, et oo, et ma olen Siam Reapi, siis nad tulid Siam Reapi sinna baari, nagu, kus ma tööl olen, et otsima mind ja leidsidki mind, kuigi noh, mul oli vaba päevaga. Ma käisin sama asjalt läbi just olin ja siis nagu sattusid samal ajal täpselt sinna, et jumala äge. Unustasin nimed ära, aga tšau teile. Ja et elan nüüd siis oma otsaga Siam Reapis Kambodžas. Linnast väljas üks väikses külas ja teen igast muid asju uuselu väsnaga. Jeps, et olge kuuldel.